Саха народнай поэта Күннүк Урастыырап «Саллар саас тухары олоххо саханы үрдэтиэ олоҥхо» диэн эппит тылларынан Амма улууһугар олоҥхо декадата саҕаланна. Бүгүн бу олоҥхо декадатынан миэхэ улахан эҕэрдэтин тириэрдэр Ил Дархан иһинэн Национальнай комитет председателэ Александр Николаевич Жирков бүгүн биһиэхэ Амма дьонугар-сэргэтигэр бэйэтин эҕэрдэтин тириэрдэр Олоҥхо ассоциациятын президена Феврония Васильевна Шишигина Кинилэр биһигиттэн бу күннэргэ сүрдээх элбэҕи күүтэллэр уонна кэтэһэллэр. Кырдьык, бу биһиги каадырбытын хайдах курдук ыытыахпыт, хайдах курдук сомоҕолоохтук ыытыахпыт, оннук курдук биһи республикаҕа олоҥхобут ыһыаҕар бэлэммит тэтимин, бэлэммит бары өттүнэн барытынан толкуйдаммытын биллэриэхтээхпит уонна көрдөрүөхтээхпит. Итиннэ гынан мин бүгүн эһиэхэ барыгытыгар Амматааҕы Олоҥхо ассоциациятын аатыттан итии истиҥ махталбын уонна эҕэрдэбин тириэрдэбин уонна күннүк уурастыыраппыт этэн ааспытын курдук олохбут 2005 сылы ЮНЕСКО-ну өтө көрбүтүн курдук Этэн ааспыт тылларынан мин бүгүҥҥү эҕэрдэбин түмүктүүбүн. Үйэ саас тухары олоххо саханы үрдэтиэ олоҥхо итинтэн ордук чопчутук, итинтэн ордук дириҥник күн бүгүн олоҥхо туһунан өйдөбүлү ким даҕаны этэ илик. 2024 сылга Олоҥхо ыһыаҕын ыытар улуус хаһаайыттара буоларбытынан, быйыл сайын Өймөкөөн улууһуттан илдьэ кэлбит ытык дуоҕаны Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтигэр дьон-сэргэ бүттүн көрүүтүгэр таһаардыбыт. Дьэ, онон Сунтаар улууһуттан саҕалаан 16 улуус алгыһын ылыммыт, дьон-сэргэ үөрүүтүн иҥэриммит Олоҥхо ыһыаҕын сүрүн бэлиэтэ үрүҥ көмүс дуйдаах ытык дуоҕа Кыыс Амма кэрэ сиригэр күлүмүрдүү оонньоото. Бу күн биһиги Чээбий Ала булпун Күннүк Урастырап Тойон Дьаҕарыма Устин Нохсоороп Дыырай Бэргэн олоҥхолоруттан быһа тардыылары иһиттибит. Ноо диэн сэргээн олордубут. Биллэр тойуксут Александра Артемьева салайааччылаах Күөгэйээнэ фольклор ансаамбыла быйыл тэриллибитэ сүрбэ сылын туолар. Күөгэйээнэлэр норуот ырыатыттан, тойугуттан саҕалаан уонча сыл устата Екатерина Иванова Аландаайы Куландаайы бухатыыр олоҥхотун умсугуйан толороллор. Бу сүүрбэ сыл тухарыттан фольклор, норуот тылынан уус-уран айымньытын бары көрүҥнэрин барытын толорон, үөрэтэн, дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэн кэллибит. Ол курдук оттон бастаан араас дьарыктан саҕалаан, кылыһахха үлэлээн бараммыт норуот ырыатыттан, тойугуттан саҕалаан, оһуохайыттан саҕалаан дьэ олоҥхоҕо тиийэн кэлбиппит. Чэ иһин уонча иһин сыл курдук буолан баран бу олоҥхоҕо кэлбиппит. Биһи буоллаана мин бу Екатерина Иванова Аландаайы Куландаайы диэн олоҥхотун рукопиһын булбутум. Ол буоллаҕына Слепцов Владимир Семенович диэн сүргэн биһиги сэмэммит Хэмэн Слепцовпут уола Владимир саха тылыгар үөрэнэ сылдьан университекка дипломнайын суруйбут этэ. Бу Екатерина Ивановаҕа. Онон буолла хайда эрэ кини чэ ол архыыптан бэйэтэ хаччыга булан бу олоҥхо үс гыммыт биирин булан бэйэтэ дьэ ксерокстаан аҕалбыт этэ. Ону буламмын мин билэн бараммын бүгүн арахсыбакка көрдөһөн ааттаһан туран ону ылбытым. Уонна буолла бу дьахтар олоҥхото, онон дьахталлар толороллоругар барыахтаах диэммин санааммын кыргыттарбар дьэ үөрэтэн киирэн бардаам дии. Онон аан бастаан бу олоҥхону кинилэр толоруллара буоллаҕына Хаҥаласка олоҥхо ыһыаҕар буолбута. Онно буолла дьэ сүрэхтэнэн тураллар олоҥхо толоруутугар. Онтон дьэ уонча сыл ааста. Ол тухары бу олоҥхолорун наар толорон, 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 толорон билигин оттон этэргэ дылы үөрэнэн-үөрэнэн хин ситиһиилээхтэр. Ол курдук Алдан да олоҥхотун ыһыаҕар бара сылдьыбыттара, ол курдук Үөһээ Бүлүү олоҥхотун ыһыаҕар былырыын дьэ үчүгэй олоҥхоһуттар диэн номинация ылан кэлбиттэрэ. Онон оттон таах хаалбата уонна билигин бэйэлэрэ интэриэһиргээннэр оҕолоругар, сиэннэригэр кэпсииллэр уонна биһиги тугу сэнэн нэһилиэнньэҕэ даҕаны оҕолорго оскуолаҕа наар сылдьаммыт бу олоҥхону иһитиннэрэбит, толоробут. Онтон онон оттон олоҥхо бу Екатерина Иванова олоҥхото интэн хэдиптэнэн интэн хитимнэнэн аны рукопиһа барыта көстөн Илларионов Баһылай Баалыбыс көмөтүнэн кинигэ буолан тахсыбыта. Онон билигин Амма улууһун олоҥхоһуттарын кинигэлэрэ барыта бу улахан олоҥхоһуттарын кинигэлэрэ барыта баар диэтэхпитинэ сыыспаппыт. Онон дьэ олоҥхо курдук сүдү айымньыга сыстан биһиги наһаа дьоллоохпут, онтубутуттан наһаа астынабыт. Сылтан сыл олоҥхону толоруон баҕалаах ыччат элбээн иһэрэ кэрэхсэбиллээх. Холобура, Бөтүҥ орто оскуолатын историяҕа учуутала Егор Никифоров биир дойдулааҕа Үөһээ Бүлүү биллэр олоҥхоһута Никита Александров Ынта Микиитэ Көр Буурай олоҥхотун толордо. Эдэр киһи оҕо эрдэҕиттэн саха төрүт үҥкүүтүн оһуохайы сөбүлээн таһаарар, хомус ытардан үгүс күөн күрэс кыайыылаахтара буолар. Онтон саха кылыһахтаах тойугар уонна омуннаах олоҥхотугар ылларбыта иккис сыла буолбут. Халлааннык салҕаларын иҥнэритэ тардаан көртөлөөтө эбээт. Саха фольклоругар, ырыатыгар-тойугар, хомус тыаһыгар оҕо эрдэхпиттэн интэриэһиргиибин эрээри олоҥхоннон уһубут олоҥхоннон дьарыктанан саҕалаабытым. Икки сыл буолла. Күн Сандар диэн Василина Баланова салайааччылаах. Кини Олоҥхо театрын артыыһа, бэйэтэ олоҥхолуур, олоҥхону толорор. Кини салайааччылаах Күн Сандар бөлөххө билигин дьарыктана сылдьабыт. Бөлөҕүнэн Бу бухатыыр диэн олоҥхону толоробут. Ол үрдүнэн бу бэйэм оһоҕотох толорорбор бу көр буурайы таллым. Олоҥхо декадатын биир сэргэх сонун көстүүтүнэн Дьааҥы улууһун Арыылаах бөһүөлэгиттэн төрүттээх билигин Чакыр нэһилиэгин уус-уран салайааччыта Варвара Ефимова Үөһээ Дьааҥы аатырбыт олоҥхоһута Дарья Томская Чайка Дарья Үчүгэй Үдьүгүйэн уонна Куһаҕан Хоодьугур олоҥхотун кэрэ чуор куолаһынан ыллаан-туойан артыыстаан бэрт сэргэхтик этэн-тыынан көрөөччүлэр болҕомтолорун тарта. Бэйэм олоҥхонон оҕо эрдэхпиттэн дьарыктанабын. Оскуолаҕа сылдьан олоҥхолообут олоҥхолоотум. Кэнники оттон бырахпытым. Онтон бу быйыл бу Аммаҕа олоҥхойоҕо ыытылларынан мин олоҥхобун үөрэтэн, хатылаан хаҕалаатым. Дьааҥы олоҥхото Сээм олоҥхото диэн кини туга аксена эҥин диэбит курдук атын уонна кини туох кэпсээн курдук уруллубут. Онтон бу туох центральная Вилюйская олоҥхолор стихотворнай туохтаахтар дьэ ол иһин бу Дьааҥы олоҥхотон тукутунан ураты бу олоҥхолорго үксэ үөһэ орто уонна аллараа дойдутунан кэпсэнэр буоллаҕына бу Дарья Томская олоҥхотугар кэпсээн курдук бу орто дойдуга дьоннор олороллор кинилэр ол кэргэн ылла ити үчүгэй үчүгэйгэ например уонна ол отон кэргэн тахсан аал уот тэринэр диэби курдук олордо онтукатынан атын буолар. Куһаҕан ходьугур үчүгэй үөдүгүйэн убайын Амматааҕы киин библиотека кыраайы үөрэтэр салаатын кылаабынай библиотекэрэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна, Амма улууһун Амма нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Вероника Стручкова олоҥхо туһунан баай ис хоһоонноох кинигэлэрин быыстапката дьон-сэргэ болҕомтотун тарта. Манна Амма аатырбыт олоҥхоһуттара Чээбий, Күннүк Урастыырап, Күн Охсоороп, эдэр олоҥхоһут Юрий Борисов олоҥхолорун кинигэлэрэ ураты миэстэни ыллылар. Бу Амма олоҥхоһуттарын мин бу туохха улахан быыстапкаҕа туһунан эмиэ маннык выделяйдаатым. Ол курдук буоллаан оттон биһиги бары билэр аатырбыт Тимофей Васильевич Захаров Чээбий диэн улуу олоҥхоһуттаахпыт. Ону бу кини олоҥхоло бу Ала Булкун диэн олоҥхото буллаан оттон образцы народной литературы якутов диэҥҥэ аан бастаан нууччалыы Виктор Николаевич Васильев диэн биһиги эмиэ биир дойдулаахпыт үлэлэһэн таһааттарбыта. Ол кэнниттэн кини олоҥхото бу өрөгөйдөөх үбүлүөйдээх сылыгар Ала Булкун бухатыыр диэн сахалыыта уонна нууччалыыта таҕыспыта халын бу кинигэ. Биһиги биир биллэр олоҥхоһуппут, тойуксуппут, ырыаһыппыт, Россия суруйааччыларын чилиэнэ Екатерина Егоровна Иванова диэн биллэр эмиэ олоҥхоһут. Кини буоллаҕына Аландаайы Куландаайы бухатыыр диэн олоҥхото архивтан ылыллан, толору суруллан күн сирин көрдө бу кинигэтэ. Биһиги норуоппут суруйааччыта, биһиги библиотекабыт аатын сүгэр Владимир Михайлович Новиков Күннүк Уурастыырап Чээбий үөрэнээччитэ этэ. Кини олоҥхотун бары билэбит. Бу Нуоҕалдьын кугас аттаах Тойон Дьаҕарыма бухатыыр диэн олоҥхото бу Олоҥхо дойдута диэн сериянан эмиэ бэчээттэнэн таҕыста. Бу кинигэни сүрдээҕин билигин ааҕаллар, туһаналлар. Нууччалыы урут переводтаммыта уонна урукку эргэ изданиета эмиэ баар. Биһиги биир дойдулаахпыт, киэн туттар киһибитинэн буолар Устин Гаврильевич Нохсоороп. Кини олоҥхото Сылгы уола Дыырай Бэргэн диэн олоҥхото Саха баатырдара диэн серияҕа алтыс туомунан эмиэ бэчээттэнэн тахсыбыта биһиэхэ наһаа үөрүүлээх. Урут бу олоҥхото биһиэхэ суох этэ. Инньэ гынан буоллаҕына эмиэ байытылынна биһиги фоммут ити кинигэнэн. Маны таһынан быйыл ыччат олоҥхоһуппут Юрий Борисов Баһырхастаах аттаах Баабый Баатыр диэн кинигэтэ бу иккистээн эмиэ күн сирин көрдө, байытыллан, саҥардыллан. Манна үчүгэйэ диэн кини бу бүтэһигэр тылларын бүтүннүүтүн быһааран биэрэр. Онон буоллаҕына бу оҕо ааҕарыгар сүрдээх табыгастаах. Оройуоннааҕы Саха сирин гражданскай сэрии историятын түмэлин баай ис хоһоонноох экспозициятыгар былыргы өбүгэлэрбит олохторун-дьаһахтарын көрдөрөр мал-сал, араас оһуордаах-мандардаах чорооннор, мас иһиттэр, былыргы талааннаах иистэнньэҥ тикпит кэрэттэн кэрэ чаппарааҕа, сылаас сымнаҕас куобах суорҕан экспонаттары таһынан Амма олоҥхоһуттара диэн улахан стенда дьон-сэргэ сэҥээритин ылла. Манна Аммабыт аатырбыт сураҕырбыт олоҥхоһуттарын сэргэ түөлбэ олоҥхоһуттарын ааттара-суоллара, хаартыскалара үйэтитиллибит. Хатыл бүгүн Амма улууһугар Олоҥхо декадатын арыллыытыгар биһиги музейбыт эмиэ кыттыһан выставка туруордубут. О, выставкабыт былаануттан кэпсээтэххинэ, бу Амма олоҥхоһуттарын картатын оҥордубут. Хантан төрүттээхтэрин, хас сыллаахтарын, олоро сылдьыбыттарын. Бу кинигэттэн, олоҥхо кинигэтиттэн көрөммүт исторический данныйдары көрдөөммүт, тугу бэлэмнэнэммит, эһиил эмиэ эһигээҥҥи олоҥхобутугар, олоҥхо ыһыаҕар наада буолуо диэммит уже материал хомуйсан аҕалаатыбыт, онно ППК маннык оҥордубут бу күннээххэ. Оо, Аммаҕа элбэх ону биллибэтинэн, биллибэт олоҥхоттор эмиэ бааллар. Олор эмиэ сүтүк хайа иликпит, үөрэтэ иликпит. Хаһан вот хаһан хуох буолбуттарын сүтүк биллибэт. Уопсайа республика олоҥхотун кинигэтигэр киирбит биэһинтэн биэһин алта курдук Амматтан олоҥхоһут баар, онтон өссө биллибэтэхтэрэ элбэхтэр. Ону өссө билигин ити хайыы үөрэтэ сылдьабыт. Уонна бу тууйастар, чабычахтар, маллаах иһиттэрбитин аҕаллыбыт. Бу новоделлар 19 1980 сыллаахтар. Чорооннор бааллар. Хаамый былыргы мантан чороон бу 16 үйэлээх эмиэ ким биэрбитэ биллибэт. Бу 16 үйэлээх. Бу уже эмиэ бу аныгылар кэллэр уже 19-тар. Бостуол 16 үйэлээх. Бу мин өбүгэлэрим киэннэрэ диэхэ. Аха, бу ийэм музейга түмэлгэ биэрбит этэ. Онно бу наар быыстапка манна сылдьар. Бу Сатаҕай олохтооҕо Дмитрий Андреевич Адамов быйыл биһи түмэлбитигэр 70 тахха бэйэтин хартыыналарын аймахтара бэлэх ууннулар. Онтон бу олоҥхоҕо сыһыаннаах бу түөрт хартыынатын манна аҕаллыбыт. Бу Устин Нохсоороп турар. Кырдык үчүгэй баайа туохтаах уруһуйдардаах. Болоҥхо тематыгар бу Болоҥхо бу бу түөрт. Тимиэ баар аха. Аал луук мас. Эр киһи ыҥыыра бар тыһыынчаҕа 105 сыллаах. Бу Амма улууһун олохтооҕо Гермогенов диэн бэлэхтээбит этэ. Эмиэ бэлэх ууммуттара бу куобах. Кыһыҥҥы куобах. Бу ис эттигин олох былыргылыы бу. Биэлэрэ дии тигиитэ барыта бу. Уонна бу биир биллэрин курдук эһиил Амма улууһугар олоҥхо ыһыаҕа буолаары турар. Ол сэттис төгүллээн. Онно бу олоҥхо ыһыаҕа аан бастаан Сунтаарга хаҕаламмытыттан хаҕалаан сыл аайы ханна буолбутун тугун кыракый описаниетын оҥордубут. Гээҥҥэ олоҥхо ыһыаҕартан күүстээх үлэ бара турар бу. Олоҥхо декадатын чэрчитинэн Аммабыт улууһун бары нэһилиэктэригэр олоҥхо испиктээктэрин туруоруу бэстибээлэ саҕаланна. Дьоро күн Амматааҕы Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтэ Екатерина Иванова Аландаайы Куландаайы бухатыыр олоҥхотугар олоҕурбут испиктээги режиссер Степанида Антонова туруоруутугар итэҕэтиилээхтик көрдөрдө. Бу Даарыга араҕас аттаах Аландаайы Куландаайы Екатерина Иванова олоҥхотун биһи таларбытыгар сүрүн оруолу оонньообут Александра Артемьева уонна Анфиса Алексеевна Федорова миэхэ бу олоҥхону ыл диэн сюжетын тириэһинэй диэн биэрбиттэрэ. Оттон олоҥхо тыла олоҥхо тыла олус ыарахан үлэлииргэ наһаа элбэх сценарийга үлэни көрсүбүтүм. Билигин тыл-өс саҥарарга, сахалыы уус-уран тылы саҥарарга олус ыарахан. Ол иһин барытын чэпчэтэн, орҕотун олоҥхоттон ылан, сорҕотун бэйэм же эбэн биэрэн улахан үлэ барбыта. Ол кэнниттэн буолла бу артыыстарбын талааһыныгар бэйэм эмиэ бу олоҥхо сюжетын наһаа интэриэһинэй диэн көрбүтүм уонна маны туруорарбар бу кини маны оонньуохтаах диэн эрдэттэн уже толкуйдаабытым, харахпар уже көрбүтүм уонна бүгүн бу бэйэм санаабытым курдук барыта сатанна, толкуйдаабытым курдук тобулунна диэххэ Дьон-сэргэ да астынна, дьон махталын да иһиттибит, бары үчүгэй баҕайытык этэҥҥэ ааста. Рус Ньургун бухатыыр Анна Акимова. Абааһылар Галина Ефремова, Григорий Гоголев. Дьон-сэргэ Алматааҕы Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтин уус-уран самодеятельноһын кыттыылаахтара. Түргэн баайдык олоҥхобут түргэн баайдык бүтэн хаалбытыгар соһуйдум дии. Өссө да көрө олоруох эбиппит. Олоҥхону көрбөтөх, истибэтэх ырааппыт. Мына Хаамай соһуйбутум, үөрбүтүм диэн бары билэр дьонум дии. Аха. Онон буоллаҕына мин кинилэри маннык кулууп үлэһиттэрэ, ырыаһыттар игин диэн эрэ билэр буоллахпына билигин олоҥхону көрдөрбүттэригэр мин кинилэри өссө атын өрүттэрин арыйдым, наһаа соһуйдум, наһаа үөрдүм, киэн тутуннум. Олоҥхобут бу биһиэхэ Аммаҕа кулууппутугар маннык соһуччу ду көстүбүтүгэр махтанабын. Бастатан туран уонна бу олоҥхобут ыһыаҕын көрсө өссө даҕаны элбэх инник сонун, саҥа, сэргэх тэрээһиннэр үөскүү тура турдуннар диэммин баҕа санаабын тиэрдэбин.